Dumelang, gompieno re dira bokao jwa mafoko a Setswana, the meaning of words in Setswana. Bokao jwa mafoko a Setswana bo kgaogantswe ka makaela gongwe, madumela gongwe, makwalela gongwe le maganetsi. Mo Setswana go na le ka fa re kwala mafoko ka teng, mme bokao jwa teng gongwe bo sa tshwane. But before you get into the video, remember to like this video, comment, share, and subscribe to this YouTube channel. Also, go and like our account on TikTok, Arisimuleng. Mafoko a re a go bua ka ona ntlha ke makaela gongwe. Synonyms ke mafoko a sa kwalweng ka go tshwana, mme a raya kgotsa a kaya selo se le sengwe. So mafoko a one, they are not written the same way, but they mean the same thing. Dikai, kgamelo or emere, a bucket. Makgomane or maraka. Leba or lepoi, a dove. Sitilo or sepora, a chair. Toro or kuane, a hat. Midi kgotsa mopo, maize. Mawelana or mafatla, twins. Mokgele kgotsa sikuku, an umbrella. So a mantsi mafoko a ile re o itse mangwe a ile re ga re a bua o ka type mo comment sectioneng. Mafoko a latelang ke madumela gongwe. A ke mafoko a kwalwang go tshwana, a bidiwa go tshwana, mme a raya dilo tse di farologaneng. So they are written the same way, they are pronounced the same way, but the meaning is different. Dikai, molemo. Go na le molemo o fodisang, medicine, kana molemo go toa tshiamo, goodness. Thata, o kgona go raya go feta selekanyo, too much, kgotsa maatla, strength. Tsala, tsala o kgona go raya molekane, a friend, kgotsa go tshola, to give birth. Madi, go na le madi a rekang, money, go na le madi gape a mmele, blood. A mantsi le ona mafoko a ile re o itse mangwe a ile re ga re a bua o ka tsenya mo comment sectioneng. A re tsweleleng. Mofuta a mangwe wa mafoko a mo Setswaneng ke makwalela gongwe. A mafoko a teng a kwalwa go tshwana, mme ga a bidiwe go tshwana, gape a raya dilo tse di farologaneng. They are written the same way but pronounced differently. Also, they have different meanings. Dikai, mme for mosadi, a woman, kgotsa mme, a conjunction, meaning but. Tshega, seaparo. It's a cloth that has been worn by Basara tribe, or those guys who dance traditional. It's called tshega. Or tshega, fa o kgatlhegile, meaning to laugh. Nama, e jewang, meat, kgotsa nama, thapolla maoto, to elongate your legs. Bone, le medi, meaning them, kgotsa bone. Ra tswalela ka makwalelwa gongwe. Remember gore rile ke mafoko a kwalang go tshwana, mme a sa bidiwe go tshwana, gape a na le bokao jo bo farologaneng. Beke, malatsi a supa, so a week. Kana beke, e tsenyang dibuka, a bag. Tlhaga, go tlola molelwane, to cross over a border illegally. Kana tlhaga, gona go tla senatla. Go te motho o tlhaga, go tla re they are hardworking. Ntlha, kgang, or a point, give a serious point. Kana ntlha, pele ga tse dingwe. So first, meaning something that comes first. Mogoma, wa ko tshimong, an implement that is used to plow. Kana mogoma, motho yo go buiwang ka ene. Normally it's used to refer to a man. Go te wa ba tsile mogoma. A re mogoma, what is he saying? Mafoko a bofelo a ra go bua ka one ke maganetsi, antonyms. Ke mafoko a ganetsanang ka bokao. Dikai, potso, a question.
Ha e se potso ke karabo, an answer. Thata, very hard. If a go se thata go eng, go motlhofo, very easy. Tsoga, wake up. Ha o sa tsogo irang, wa robala, to sleep. Bula, to open. Ha o sa bule irang, wa tswala, to close. Tshwana, to be alike or similar. Ha go sa tshwane go ntshang, go a farologana, to be different. Botlhale, intelligent or smart. Ha e se botlhale keng, bomatla, foolishness. Mosadi, a woman. Ha e se mosadi keng, monna, a man. Ngwana, a baby or child. Ha e se ngwana keng, mogolo, an adult. Bua, to speak. Ha o sa bue irang, wa didimala, to keep quiet. We have come to the end of our lesson. Mafoko a Setswana a mantsi fela thata. Tsatsi le re tile ka makaela gongwe, madumela gongwe, makwalelwa gongwe le maganetsi. So mafoko a tlhoka practice gore go tshware gore a ra eng. Thank you very much for joining me in this lesson. Remember to like, comment, and share this video. Also subscribe to this YouTube channel. Also go and like my TikTok account, David Jang Learn Setswana with Mogomotsi. Go fitlhela re kopana gape mo nakong e tlang. Tlholang sentle.